الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. وبعد. En seeraali, hiɗen e oo ɗoo muqaddima wonande ndee ɗoo deftere Hisnul Muslim. En seeraali, hiɗen e nder oo ɗoo darsu woni Fawaa'idu Dhikr, nafooreeji jantagol innde Allaha tabaaraka wa ta'ala. Hono jantornoɗen non e nder darsu feƴƴunooɗo on, wondema Imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, e nder ndee ɗoo deftere maɓɓe, Alwaabilu Assoyib, ɓe addi ton neediiji e 60 yowondirɗi e neediiji, bi ma'ana nafooreeji 60 yowondirɗi e nafooreeji jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Hanki e darsu feƴƴunooɗo on, jantiɗen nafooreeji ɗi 30. Hande ka fuɗɗotoɗen ɗon, ko ka nafoore 31ɓere. Ɓe maaki: 31. 31 on e nafooreeji jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala, annahu gharsul janna. Jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala ko tutirɗum leɗɗe ka aljanna. Kala faalaaɗo ɗuɗɗinde tutugol leɗɗe ka aljanna, maa kala faalaaɗo yo ɗuɗɗinane tutaneede leɗɗe ka aljanna, hara yo ɗuɗɗin jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki e hadis mo Imaamu Tirmidhi filli, Cheikh Albani ɓe sellini hadis on, rahimahumallah. Nelaaɗo maaki: "Man qaala subhaanallahi al-azimi wa bihamdihi." Kala wowluɗo ngol ɗoo konngol, "Subhaanallahi al-azimi wa bihamdihi," ghurisat lahu nakhlatun fil janna. O tutante tamarohi ka nder aljanna. Idan, sa wowli ngol ɗoo konngol nde wootere, a wi'i, "Subhaanallahi al-azimi wa bihamdihi," Allahu subhaanahu wa ta'ala o yamiray yo an neɗɗo wowluɗo ngol ɗoo konngol tawa hiɗa fiɓi ngol, yaa tutane leggal ka aljanna. En anndi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kadi, ko ɓe royrinaa ka asama, ɓaa ɓe yiidi e Annabi Ibrahima alayhi salam. Annabi Ibrahima wi'anno ɓe, haray yottinanam mofte maa ɗen hiwraandu immorde ka an. Wi'aa ɓe haray aljanna on dey yo ɓe ɗuɗɗin tutugol leɗɗe ka aljanna. Ɓe sifii ɗon e sifaaji aljanna on, on tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe lanndi ko honɗum woni ko ɓe tutirta leɗɗe ka aljanna. Annabi Ibraahiima ɓe maaki yo ɓe ɗuɗɗin wi'ugol, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله فإنها غرس الجنة. Ko ɗiɗo konguɗi woni tutirteeɗi leɗɗe ka aljanna. Si tawi neɗɗo no faala yo tutane leɗɗe buy ka nder aljanna, haray ko yo ɗuɗɗin haalugol ɗiɗo konguɗi. الثانية والثلاثون, 32ɓun ɗun e nafooreeji jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala, أن العطاء والفضل الذي رتب عليه لم يرتب على غيره من الأعمال. Nafoore 32ɓere nden, dokkal e ɓural ko Allah on fawi kon e hoore jantagol innde Allah, o fawaali ɗun e hoore hay e fus e golleeji ɗin. Gollal hay gootal alaa ngal Allaahu mawnini fii mun, o fawi njoddi ɗuuɗundi e hoore maggal wondude e newagol golle ɗen, hewtiti jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala. Masalan, oo ɗoo, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim, maa ɗun subhanallahi al-azim wa bihamdi, ngol ɗoo konngol haalaangol, tutaneɗaa leggal ka nder aljanna. Ɗun ɗoo ko huunde nde tawata ko huunde newiinde, kono Allah on no fawi e dow mayre njoddi mawnundi. الثالثة والثلاثون, 33 on, أن دوام ذكر الله تعالى, duumagol jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala, يوجب الأمانة من لسانه، الذي هو سبب شقاء العبد في معاشه ومعاده، فإن نسيان الرب يوجب نسيان نفسه ومصالحها، كما قال تعالى: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Nafoore 33ɓere nden, duumagol jantagol innde Allaha tabaraka wa ta'ala waɗɗinanay neɗɗo on hoolaare immorde e ɗenngal makko ngal. Bi ma'ana, o hooloo bone ɗenngal makko ngal, o daɗa bone ɗenngal makko ngal. Ngal ɗenngal ngal tawata ko ngal ɗoo wonata sabu neɗɗo on o malkisee ka aduna makko e ka laakhira makko. Wano woniri non kadi, ko ngal ɗoo wonata sabu neɗɗo on o malee ka aduna e ka laakhira. Yeggitugol Allaha tabaraka wa ta'ala, si tawi neɗɗo on o alaa jantaade innde Allah, so o yeggitii fii Allah on, ɗun ɗon waɗɗinay o yeggita fii hoore makko. O yeggita nafooreeji wonkii makko kin e moƴƴereeji ko nafata ki kon. Allah on wi'i wota on laato wa ɓen yeggituɓe fii Allah on, Allah on yeggintini ɓe fii hoore maɓɓe. Maa ɗun fii ko ɓe yeggiti kon Allah, ɗun ɗon yeggintini ɓe hoore maɓɓe. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Allah on wi'i ko ɓee ɗoo woni yaltuɓe e ley ɗoftaare Allah tabaraka wa ta'ala. Idan no neɗɗo on jantori wo innde Allah, ko non kadi o annditirta fii nafoore wonkii makko kin e ko tawata no moƴƴani ki ka aduna e ka laakhira. الرابعة والثلاثون أن الذكر يسير العبد وهو على فراشه وفي سوقه وفي حال صحته وسقمه وفي حال نعيمه ولذته ومعاشه وقيامه وقعوده واضطجاعه وسفره وإقامته، فليس في الأوقات شيء يعم الأوقات والأحوال مثله. 34 on, jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo on o wonda e jantagol innde Allah ka danki makko si mo waali, Si tawi himo ka marché, si tawi himo selli, si tawi himo nawni, si tawi himo e welo welo, si tawi himo e ngurndan makko ɗan, si tawi himo dari, himo jooɗi, himo waali, himo seti, himo ñiiɓi, kala ka o woni, e alhaali kala mo o woni, si na janaaba wondi, janaaba on kadi ko haɗata mo ko janngugol Alqur'aan. Kono haray neɗɗo on kala ka o woni, si na hara ko nokkeeli ka haaju huntete, ka tawata no towa janteede innde Allah subhanahu wa ta'ala, no toŋa janteede innde Allah, haray no newanii mo. Alaa waqutu e zaman mo tawata no huuɓiti sugu ko jantagol innde Allah huuɓiti ko. A juulataa hiɗa waali si wonaa hara ko nganto. A hoorataa kadi waaloɗaa, maa ɗum hajjugol waaloɗaa, waɗa hajju ngun si ɗa waali maa ɗa jooɗi, alaa dewal hay gootal ngal tawata a waɗay ngal e kala alhaali mo wonɗaa, si wonaa oo ɗoo jantagol innde Allah. Ko ɗum waɗi seytaan, ɓay o tawi ngal ɗoo dewal hingal newi, hingal weli waɗde, hingal ɗuuɗi nafoore, bal ko ngal ɗoo woni ko wallata neɗɗo on e denndaangal dewe hedditiiɗe. No neɗɗo on ɗuɗɗiniri woo jantagol innde Allah, ko non ɓernde makko nden hecciɗiri wano ɓe haaliri non hanki e dewe hedditiiɗe. Seytaan ko ɗoo arata, sakkoo yimɓe ɓen e ngal ɗoo dambugal. A taway no newi, kono ñallal ngal fop feƴƴiray neɗɗo on, laa yaltafitu ilay. Yonno seytaan no anndi si oo tigi duumike e ɗum ɗoo, haray o daɗii bone makko kanko seytaan. Ko ɗum waɗi karamokooɓe hooreeɓe e oo ɗoo zaman no jeyaa e hooreeɓe jantotonooɓe innde Allah, Abdul Aziz ibnu Baz. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo jantoore maɓɓe luttay ilaa qiyaami saa'a. Ko waɗi ko ne yimɓe ɗuuɗunooɓe annditugol fii innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Bal no fillaa e maɓɓe, hari ɓe waawataano wonde ɓe jantaaki innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Haa tawi si yimɓe ɓen ariino lanndaade ɓe, ɓe ƴettayno junngo maɓɓe ngon, ɓe fawa ka hoore hunnduko maɓɓe, hara ɓe jantaade innde Allah. Haa woɓɓe goo lanndii ɓe, ɓe inni yimɓe ɓen no innude wonndema, si tawi haray hiɗa lanndeede, haray hiɗa iññinde wonɓe ma lanndaade ɓen. Bi ma'ana hara ɗa ƴettude hunnduko on, junngo maa ngon waɗa ka hoore hunnduko. Ɓe inni si tawno wonaano no mi ɓittiniraa non, mi wowlataano. Ɓe inni min mi waawataa wonde mi jantaaki innde Allah. Jooni non si tawi miɗa wowlaneede, miɗa memminde hunnduko an kon, yimɓe ɓen sikkay mi wattaa hakkil, ko ɗum waɗi miɗa suuɗude ɗum ɗon, fii yo mi waawa jantaade innde Allah. Haray neɗɗo no haani kala foofaandu ndu o foofi, o foofida ndu e jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Al-khamisatu wa thalathun, 35 on, anna dhikra nurun lidhakiri fi dunya, wa nurun lahu fi qabri, wa nurun lahu fi ma'adi, yas'a bayna yadayhi ala sirat. Wa li ajli dhalika kana yubalighu sallallahu alayhi wa sallam fi su'alihi rabbihi fi nur, hatta sa'alahu an yaj'alahu fi lahmihi wa 'idamihi wa 'asabihi wa sha'rihi wa sam'ihi wa basarihi wa min fawqihi wa min tahtihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa khalfihi wa amamihi, hatta qala: "Waj'alni nura." Fa sa'ala rabbahu an yaj'ala an-nura fi dhatihi adh-dhahirati wal batina. Nafoore 35 e tataɓere wonde e nder jantagol innde Allah. Jantagol innde Allah on ko no annoora wonande neɗɗo jantiiɗo on innde Allah ka aduna. Allah waɗanay mo annoora ka ɓernde makko, waɗana mo kadi annoora e tere makko ɗen. Ko wano non jantagol innde Allah on en kadi ko annoora wonande neɗɗo on ka gaburu makko. Ko annoora wonande mo ka laakhira. Oo ɗoo Allah waɗanay neɗɗo jantagol mo ngol annoora ka pon Siraat. So o hewtii ɗon ko o jantotonoo kon innde Allah, Allah waɗana mo ɗum ɗon annoora, o lumba ɗon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe torotono Allah, yo Allah on waɗan ɓe annoora, haa ɓe tori Allah, yo Allah waɗan ɓe annoora ka teewu maɓɓe, e ka ƴi'e maɓɓe, e ka ɗaɗi maɓɓe, e ka sukundu maɓɓe, e ka noppi maɓɓe, e ka gite maɓɓe. Yo Allah waɗu annoora dow maɓɓe e ley maɓɓe, e ka ɲaamo maɓɓe, e ka nano maɓɓe, yeeso maɓɓe e ɓaawo maɓɓe, haa ɓe maaki, Allah waɗan min tigi annoora. Ɗum ɗoo, si ɓe fokkitiino yaltugol ka suudu, ɓe seenoo ka juulirde, ɓe maakayno oo ɗoo du'a: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وفي أمامي نورا، ومن خلفي نورا، وفي لحمي نورا، وفي عظامي نورا، haa ɓe maaka, واجعلني نورا. Nelaaɗo on tori Allah, yo Allah waɗu ɓe kamɓe tigi annoora, tawa ko ɓe annoora kene e gunndoo. Yo Allah waɗu annoora on hara no huuɓiti ɓe denndaangal cenɗe ɗe ɓe woni ɗen. فدين الله نور. Kaa ɗoo diina Allah ko ka annoora. Deftere makko nden ko nde annoora. Nelaaɗo makko on ko o annoora. Galle ɗe o eɓɓindani ɗen jiyaaɓe makko ɓen ko ɗe annoora ɗe tawata no jalbi. Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni kadi annoora asamaawuji ɗin e leyɗe ɗen. No jeyaa e inɗe makko ɗen An-Nuur. Wondema ko o Joomiraaɗo annoora. No wiri non, الله نور السماوات والأرض. Idan, ɗum ɗoo, oo ɗoo jantagol innde Allah ko annoora. Kala duumiiɗo e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗanay mo annoora ka ɓernde makko nde hento e jaɓugol goonga, e gollitirgol goonga, e faamugol goonga. O waɗana mo kadi annoora ka tere makko. O heɓa cellal e jalbeendi e ŋari e tere makko ɗen. Ɗum ɗoo ko nafooreeji ɗi tawata. Ɗum ɗon kala mo Allah o arsiki jantagol innde Allah, hara mo seeditani ɗum ɗon hoore makko. السادسة والثلاثون أن الذكر رأس الأصول وطريق عامة الطائفة ومنشود الولاية، فمن فتح له فيه فقد فتح باب الدخول على الله عز وجل. Haray jantagol innde Allah nafoore 63ɓere nden, 38ɓere nden, ko ɗum ɗoo woni hoore binndeeje ɗen fuu. Ko ɗum ɗoo woni laawol denndaangal feddeeji ɗin. Ko ɗum ɗoo kadi fow woni ɗaɓɓude. Kala mo Allah o udditani dambugal jantagol innde Allah, hara Allah o udditani mo dambugal yo hewtoy ka makko. Ɓay alaa neɗɗo no hewtirta ka Allah ko aldaa e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. E tawi Allah o udditanii ma dambugal, o waɗii ma jantotooɗo innde Allah, haray Allah o udditanii ma dambugal, ko ɗum Ceerno ɓe maaki, "فليتطهر وليدخل على ربه." Haray o laɓɓintino, o naata ka Joomi makko, ko waɗi non Allah o udditanii mo dambugal. "يجد عنده كل ما يريده." O heɓay ka Allah o kala ko o faalaa. "فإن وجد ربه." E tawi o heɓii Joomi makko, "يجد كل شيء." Hara o heɓii kala huunde. "وإن فاته ربه فاته كل شيء." E tawi non Joomi makko, o faɗii Joomi makko, haray o faɗii kala huunde. Ko ɗum waɗi, jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala ngol perdi alaa e mum. So en ndaari janngugol Qur'an, ko jantagol innde Allah, bal ko ɗum ɓuri moƴƴude e jantagol innde Allah. Juulugol, hoorugol, hajjugol no haalirɗen non, ko wona non, waɗugol du'a, ɗum ɗo fof ko jantagol innde Allah tabaraka wa ta'ala. السابعة والثلاثون أن الذكر يجمع المفرق ويفرق المجتمع ويقرب البعيد ويبعد القريب، فيجمع ما تفرق على العبد من قلبه وإرادته، ويفرق ما اجتمع عليه من الهموم والغموم، والأحزان والحسرات، ويفرق أيضا ما اجتمع عنده من جند الشيطان، فإن إبليس عليه اللعنة لا يزال يبعث له سرية بعد سرية، والذكر يقرب الآخرة ويعظمها في قلبه، ويصغر الدنيا في عينيه، ويبعدها عن قلبه ولسانه. Haray nafoore 37ɓere nden, jantagol innde Allaahu muuɓindiray ko lancinoo, lancitay ko muuɓinoo, ɓannay ko woɗɗitii, woɗɗintinay ko ɓadinoo. Piiji nay. Jantagol innde Allaahu subhaanahu wa ta'ala muuɓindiray ko lancitii, lancita ko muuɓitii, ɓanna ko woɗɗi, woɗɗintina ko ɓadi. Ko honno ɗum woniri? Ceernooɓe maaki, si neɗɗo woni jantotooɗo innde Allah, lancay e jiyaaɗo on, muuɓitaynay jiyaaɗo on, kon ko tawaynoo ɓernde makko nden e faale makko ɗen haray no serti. Mo faalaa huunde kaari, ɓernde makko nden naa ɗum ɗon faalaa. Jooni Allah subhaanahu wa ta'ala, bi ma'ana, hawtindiranay mo ɗum ɗon. Ɓernde makko nden e faale makko ɗen wona nokku ngootun, o wona neɗɗo deeƴuɗo. O lancitay kadi kon ko mooɓi, bi ma'ana mum, immorde e sunooji ko woni ka ɓernde makko, e maapa, e ninse, e ɓittaare. Si o tigi woni jantotooɗo innde Allah, oo ɗoo jantagol lancay ɗum ɗoo, itta ka ɓernde makko. Ko wano non kadi, lancay kadi koneeli seytaan ɗi tawata no muuɓondiri e neɗɗo on. Ibliisa e koneeli mun ɗin seerataa. Ibliisa himo nela groupe ɓaawo groupe fii yo neɗɗo on yo halko. Jooni non, so o woni jantotooɗo innde Allah, seerataa himo jantoo innde Allah haa Ibliisa e koneeli mun, taa konu kala arngu ɓe dogay. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, e tawi neɗɗo on o naati ka galle makko, o jantike innde Allah, seytaane wi'a, "Awa ɗoo haray on maraaka waalon." So himo ñaamude o jantike innde Allah, seytaane inna o maraa hiraande. So o jantaaki innde Allah o ka naatugol, seytaane inna ɗoo on heɓii ka waalon. So o jantaaki innde Allah o ka ñaamugol, seytaane wi'a on heɓii, bi ma'ana kadi ko hirtoroɗon. On tuma, neɗɗo on hannde kadi ara ko kanko e seytaane wondi. Kono so o woni jantotooɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala, haray Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗintinay e makko ɗii ɗoo koneeli seytaan. Ko wano non, si o woni jantotooɗo innde Allah, ɗum ɗon ɓanninanay mo laakhira on. Laakhira on no woɗɗi. Kono so o woni jantotooɗo innde Allah, ɗum ɗon ɓannanay mo laakhira on ka ɓernde makko, mawnina fii laakhira on ka ɓernde makko. Woɗɗintinana mo aduna on, haa aduna on tawa ko ka gite makko woni, hara wonaa ka ɓernde makko. Aduna on iwa ka ɓernde makko e ka ɗenngal makko. Tawa ɓernde makko nde naa fii aduna o haalata. Ɗenngal makko ngal naa fii aduna jantotoo, bal haray ko ka, bi ma'ana, ko laakhira on woni faale makko ɗen, ko ɗum ɗon woni ko o jantotoo fii mum. O jantotaako fii aduna si wonaa embere haaju. الثامنة والثلاثون أن الذكر ينبه القلب من نومه ويوقظه من سنته، والقلب إذا كان نائما فاتته الأرباح والمتاجر وكان الغالب عليه الخسران. 38ɓun ɗun, jantagol innde Allah findinay ɓernde nden e ɗaanagol mayre on. Tawi neɗɗo wonaali jantotooɗo innde Allah, o ɓernde makko nden nde ɗaanoto. Tawi neɗɗo woni jantotooɗo innde Allah, ɗun ɗon findinay ɓernde makko nden e ɗoyngol makko on, e ko nde ɗaanii kon. Findina nde kadi immorde e ŋorre mayre on. Si tawi neɗɗo on ɓernde makko nden nde ɗaanike, haray ɗun ɗon waɗay haa woopa mo denndaangal tonooji e njulayaagal wonɗi ka aduna ɗoo fii laakhira makko on. Haray ko ɓuri kon heewude, si tawii neɗɗo wonii ɓernde makko nden no ɗaanii, haray ko perdi woni ko o heɓata e suno. Hay ka aduna ɗoo, si tawii tun neɗɗo wonii ɗaanotooɗo tun, haray ko perdi e suno woni geɓal makko ngal. Naa fii non, si neɗɗo wonii ɗaaniiɗo e ko yowondiri e fiyaake diina makko kan. التاسعة والثلاثون, 39, أن الذكر شجرة تثمر المعارف. Jantagol innde Allaahu ko leggal ngal tawata ko honɗun ngal rimata? Ko ganndal. Neɗɗo woni jantotooɗo innde Allah, haray hannde kadi no ɗuɗɗiniri o jantagol innde Allah, ko non o ɓuri anndirgol ko yowondiri e diina Allah on. الأربعون, 40 on, أن الذاكر قريب من مذكوره ومذكوره معه، وهذه المعية معية الولاية والمحبة والنصرة والتوفيق، لقوله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، وإن الله لمع المحسنين، لا تحزن إن الله معنا، أنا مع عبدي ما ذكرني، كما في الحديث، وتحركت بي شفتاه. Haray no jeyaa e nafoore 40ɓere nden, e nafooreeji jantagol innde Allah, neɗɗo kala ko jantotoɗaa tawa hiɗa wondi e muuɗum. Ko non si neɗɗo wonii jantotooɗo innde Allah, haray mo wondi e Allah. Allah on kadi haray no wondi e makko. Tawi jooni souvent ɗa ɗuɗɗini jantagol innde huunde, haray ko hasii kon ɗa wondi e mayre. Jooni non, oo ɗoo wondugol Allah on e neɗɗo jantotooɗo mo on, ko wondugol jiggol. Allah on yiɗay oo tigi, o weltanoo mo, o walla mo, o tabintina mo. Sabu maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Allaahu on hino wondi e ɓen hulayɓe mo, ɓen ɓe tawata ko ɓe moƴƴinooɓe. Ɓe wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, himo wondi e ɓen hulayɓe mo, ɓen ɓe tawata ko ɓe moƴƴinooɓe. E aaya goo o wi'i, tabiti Allah on himo wondi e ɓe ɓe tawata ko moƴƴinooɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani Abu Bakr, wota suno, Allah on hino wondi e meɗen. Si tawi neɗɗo o wondi e Allah, haray yo anndu himo mari geɓal moolanaangal. So jantike innde Allah, haray himo mari geɓal moolanaangal e wondugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadiisul qudusi, Allah on wi'i, miɗa wondi e jiyaaɗo an on tanke mo jantaade lan, ɗenngal makko ngal no memminaade fii jantagol lan. Hadiis on mo selli kin. Allah on wi'i, miɗa wondi e jiyaaɗo an on, kal tanke himo jantaade lan. Ɗenngal makko ngal no memminaade fii jantagol lan. Idan, ɗum ɗoo ko nafoore nde tawata, ko nafoore mawnunde tawugol neɗɗo on. Tuma kala jantiɗaa Allah, haray hiɗa wondi e makko. 41, 41 on, أن الذكر يعدل الضرب بالسيف، يعدل الضرب بالسيف في سبيل الله تعالى، بعد نفقة الأموال والحمل على الخيل في سبيل الله. Haray 41 on e nafooreeji jantagol innde Allah. Jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala no fota e ƴettugol kaafa waɗa jihaadi e laawol Allahu ngol. Neɗɗo oo ɗoo o finansa jawdi makko ndin. O ƴawa kadi e hoore pucci, o yaha o waɗa jihaadi. Neɗɗo goo jooɗoo ɗaa o jantoo innde Allah, hara kamɓe ɗiɗo eɓe fota baraaji. Ɗum ɗoo haray ko moola, ko bi maana ko moƴƴere moolanaande woni ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e nder jantagol innde Allah tabaraka wa ta'ala. 42, 42 on, أن الذكر رأس الشكر، فما شكر الله تعالى من لم يذكره. 42 on, jantagol innde Allah ko ɗum ɗoo woni hoore yettugol Allah. E tawi neɗɗo o jantotaako innde Allah nden, oo ɗoo hara o alaa yettude Allah subhanahu wa ta'ala. 43، أن أكرم الخلق على الله من المؤمنين من لا يزال لسانه رطبا من ذكره، فإنه أبقاه في أمره ونهيه، وجعل ذكره شعاري، والتقوى أوجبت له دخول الجنة والنجاة من النار. Nafoore 43ɓere nden, haray ko ɓuri teddude ka Allaahu e gomɗinɓe ɓen fop, ko on mo tawata ɗemngal makko ngal, ngal yoorataa e jantagol innde Allah, ngal hecciɗi tun e jantagol innde Allah. Haray oo ɗoo, ko oo ɗoo ɓuri duumaade e yamirooje Allaahu ɗen e haɗooje makko ɗen. O waɗi jantagol innde Allaahu, ko ɗum ɗoo woni mboodi makko ndin. Ko ɗum ɗoo woni ko o wowti kon. O waɗi kulol Allah subhaanahu wa ta'aalaa wonugol ngol ka ɓernde makko. Sabu ko o jantotoo kon innde Allah, ngol ɗon waɗɗinanay mo naatugol aljanna daɗa yiite. الرابعة والأربعون, nafoore 44ɓere nden, أن القلب قسوة لا يذهبها، أن في القلب قسوة لا يذهبها إلا ذكر الله تعالى. قال رجل للحسن البصري: يا أبا سعيد، أشكو إليك قسوة قلبي. قال: أذبه بالذكر. أشكو إليك قسوة قلبي. قال: أذبه بالذكر. Nafoore 44ɓere nden, haray ɓernde no yoora. Ɓernde bani Aadama no yoora. Si ɓernde nden yoori, ko ittata ɗum ɗon wo, ko jantagol innde Allah tabaaraka wa ta'ala. Gorko goo arno ka Hasanul Basri, rahimahullahu ta'ala. Sugu ɗiɗo darsuuji, ɗi duwaa teddineede. Ɗi ƴettanee tan, ko darsu hay gooto ƴettantaake tan. Ɓay taw ko darsu goo, ko darsu tawhiid. Ɗimmun ɗum ko darsu yowondirɗo kadi e hakkunde relation wonɗo hakkunde jiyaaɗo on e Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray sugu ɗiɗo duwaaka welsineede e muuɗum. No duwaa waɗeede ihtimaam ɓuri denndaangal darsuuji ɗin. Ko waɗi non haray no e nder darsu on, jantagol fii Qur'aan, jantagol fii sunna, e kala ko tawata ɓannay jiyaaɗo on ka Joomi makko. Haray haanaa sugu ɗiɗo darsuuji si no waɗeede ko ɓuri fanɗude e sama kala. Neɗɗo on heɓa ɗum ɗon ko tawata sogolinay mo e sugu ɗiɗo darsuuji. Ɗum ɗon ko du'ufun non fil iman e qillatun fil raghba. Haray sugu ɗiɗo darsuuji si no waɗeede, neɗɗo on hino duwaa gite makko ɗen e noppi makko ɗin e haqqille makko ɗen e ɓanndu makko ndun, hara o heɓaali ko dérange mo ɗum ɗon e sugu ɗiɗo darsuuji. Nas'alullaha assalamata wal aafiya. Nafoore 44ɓere nden, haray ɓernde bani Aadama nden nde yooray. Si ɓernde nden yoori, ko honɗum ittata ko nde yoori kon? Jamaa on buy hannde no wullitoo ɗum ɗoo, kayya wo no ɓitti, no maapi, a ɗaɓɓitay sababu on a yi'ataa. Oo tigi no jogitii piiji aduna kala ko ɗaɓɓa. Ɲaamay ko faalaa, waaloto ka faalaa, ƴaway e ngal faalaa, no woni ka faalaa, no wondi e ɓe faalaa, mais kayya wo no ɓitti. Fii honɗum? Ɓernde neɗɗo no sokoo, sottataa nde si wonaa jantagol innde Allah. Allah on wi'i, "Ala bi dhikrillahi tatma'innil qulub." Haray ko ɓernde ɓuttirta ko jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓanndu no ɓutta, kono ɓernde nden, kayre ko ɓuttinta nde wo ko jantagol innde Allah. Ɗum waɗi haray neɗɗo on himo duwaa duumaade ɗum ɗoo. Goɗɗo arno ka Hasanul Basri, o wi'i mo, "Ko ayyo baaben Sa'id, miɗa wullitaade e maaɗa yoorugol ɓernde an nden." Hasanul Basri wi'i, "Honcinir ko yoori kon jantagol innde Allah." Bi ma'ana no wayi wa si tawi jooni nebban ɗan ɗaanike. Sa faalaama ɗan honcu ko yaa ƴettu ɗan waɗa ka yiite. Jooni si ɓernde bani Aadama kadi yoori, o faalaama yo ɓernde makko nden hecciɗu. O wona neɗɗo mo tawata maapaaji aduna ko ɗi ɗuuɗi wo, ɗi battintaa e makko. Sunooji aduna ko ɗi ɗuuɗi wo, ɗi battintaa e makko. O iwa e ɓitteende. O wona patron mo tawata patron yaagal lamɓe ɓen alaa ɗum. Patron ɓe maruɓe jawle alaa ɗum. Maruɓe jaahuuji fasonji ɗin foppo tawa ɓe alaa ɗum ɗon. Ko yo wonu jantotooɗo innde Allah. Ɗum waɗi karamokoojo gooto wi'i, si lamɓe ɓen no anndunoo, men wona e alhaali menen karamokooɓe ɓen. Si lamɓe ɓen no anndunoo neema mo men woni e muuɗum, ɓe haɓirayno men kaafa. Sabu non, jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala, si neɗɗo waɗi ɗum ɗo shi'ar makko, ala wifqil kitaabi was sunna, hara kon ko jantoto no hawrondiri e deftere Allahu nden e sunna Nelaaɗo on, haray woni neɗɗo malaaɗo. 45, nafoore 45ɓere nden, anna dhikra shifa'un lil qalb. En anndi fii honɗum min ni sugu ɗii ɗoo darsuuji, goɗɗo duwaaka heɓude ko soholini mo e majji ko ɓuri fanɗude ka haqqille makko e ka ɓanndu makko. Mi tawi jooni kollum muusiima ɗoo kollum. Goɗɗo ariino sifanaade ma lekki. Wallahi, a udditay gite maa ɗen e noppi maa ɗin, heɗoɗaa bal enregistra ko o haalata kon. On ɗon le ko honɗum woni ma tindinde? Ko nafoore un kun tawata ndun hondu ma no waawi iwde, ngurndan ma ɗan heddo. Hara ɗun ɗoo, si goɗɗo ari no expliquande ma lekki kun ɗon, a heɗoto mo, teddinaa mo, jarnaa mo, weltanoɗaa mo. Ko ɗun waɗi si tawii neɗɗo heɓii kadi ko anndintina mo sugu ɗii ɗoo darsuuji, e surtout sugu ɗee ɗoo defte kadi, haray o haanaa waɗde sama kala e ɗun ɗon. Haray nafoore 54ɓere nden, anna dhikra shifaa'un lil qalbi wa dawaa'u. Oo ɗoo ko honɗum won ma tindinde? Ko ko ɲawndata ɓernde maa nden, ɲawnda wonkii maa kin, itta ma e welsindaare. Sa heɓii ko ɲawnda ma ɗun ɗoo, haray a duwaaka welsindaade. Ko waɗi non, si tawi ɓanndu maa ndun ndu selli, tawi haa hannde si ɗa faalaa hara a nawnaali, kono ɓernde maa nden sellaa, a wonataa e jam. Wano haalirɗen ni, a wonay ɗa selli, ɗa waɗi ni, ɗa waɗi ni, ɗa waɗi ni, kono haray ɓitteende nde jogitiɗaa nden ka wonkii maa, haray hiɗa ɓitti ɓitteende nde tawata wonɗo e kaso ɓittaaki nde. Ɓay an ɓitteende maa nden ko honto woni? Ko ka nder ɓernde maa nde woni. Ko ɗun waɗi neɗɗo on mo duwaa anndude jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗun ɗoo woni ko ɲawndata ɓernde makko nden. Ko ɗun ɗoo woni lekki ɓernde makko nden. Wal ghaflatu maradu, welsindagol e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗun ɗoo woni nawnaande ɓernde nden. Wal qulubu marida, wa shifa'uha wa dawa'uha fi dhikrillahi ta'ala. Hara ɓerɗe ɗen hiɗe nawni. Ko honɗun woni ko ɲawndata ɓerɗe ɗen? Ko jantagol innde Allah tabaraka wa ta'ala. 46, nafoore 46ɓere nden, 46ɓere nden, anna dhikra aslu muwalatullah azza wa jalla, wal ghaflatu aslu mu'adatu, wa anna al abda la yazalu yadhkuru rabbahu hatta yuhibbahu fayuwali, wa la yazalu yaghfalu anhu hatta yubghidahu fayu'adi. Hara jantagol innde Allah, ko ɗun ɗoo woni lasili weldugol e Allah tabaraka wa ta'ala. Si tawi neɗɗo woni welsindiiɗo e Allah, e jantagol innde Allah, yo anndu haray kanko o haɓii Allah. Neɗɗo seerataa mo jantoo innde Allah, haa Allah on yiɗa mo. Si Allah on yiɗii mo, Allah on ɓannita mo, watta mo e yiɓɓe makko ɓen. O seerataa mo welsindoo e jantagol innde Allah, haa Allah on aɲa mo. Si Allah on aɲii mo, Allah on konnike mo, hannde kadi o heɓataa malal ɓaawo ɗun ɗon. Idan, si tawi neɗɗo on no faalaa yo Allah on yiɗu mo, yo Allah on ɓannitu mo, yo Allah on newinan mo piiji makko ɗin aduna e laakhira, o ɗuɗɗina e jantagol innde Allah, o toroo, "Allahumma ja'alni min adh-dhakirina Allaha kathiran," o toroo sugu ɗii ɗoo du'aaji, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika," wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe tororaynoo ɗun ɗoo. 47, annahu mastujlibat ni'amillahi wastudfi'at niqamuhu bimithli dhikrillah. Fadh-dhikru jallabun lin-ni'ami, daffa'un lin-niqami. Qala ba'du salaf, ma aqbahu al-ghafla an dhikrin man la yaghfalu an birrika. Haray jantagol innde Allah nafoore 47ɓere nden, alaa ko pooɗata neema Allah on, pottina lette makko ɗen hewtiti jantagol innde Allah. Jantagol innde Allah on, ko ɗun woni ko pooɗata neema on, duɲa pottina lorraaji ɗin. Ɗun waɗi yoga e karamokooɓe ɓe wi'i, alaa ko kaani haa hewtiti yaa weddito e jantagol innde neɗɗo mo tawata kanko o wedditaaki e moƴƴagol e maaɗa. Ɗen anndi hay ka aduna ɗoo, si goɗɗo woni o moƴƴoto e maaɗa, e souvent a innay min ko kaari waɗani lan ɗun ɗoo, ko kaari waɗani lan ɗun, ko kaari waɗani lan ɗun, a ɗuɗɗinay jantagol innde on ɗon. Kono non, Joomi maaɗa, kanko kala ko heɓuɗaa, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kanko mo waɗande ma kala ko goɗɗo woni ma waɗande, anndu ka Allah on iwri. Kono hiɗa annditande yimɓe aduna ɓen, a annditantaa kan Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗun ɗon ko khata. Neɗɗo no du'a, wano Allah o moƴƴori non e makko, hara kanko kadi o annditiray non fii Allah tabaraka wa ta'ala. الثامنة والأربعون: الذكر يوجب صلاة الله عز وجل وملائكته على الذاكر. ومن صلى عليه الله وملائكته فقد أفلح وفاز كل الفوز. E nafoore 48ɓere nden, jantagol innde Allah o waɗay haa Allah on manta bani Aadama on. Allah o juula e dow makko. Malaykaaɓe Allah o ɓen kadi juula e dow makko. Kala mo Allah o e malaykaaɓe mun ɓen juuli e dow makko, haray o malaama. O gaɲike ka aduna e ka laakhira. Allah o wi'i, "يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا." Ko onon yo gomɗinɓe, jantee innde Allahu jantoore ɗuuɗunde. "وسبحوه بكرة وأصيلا." Haray subbinhinanee Allahu bimbi e kiikiiɗe. "هو الذي يصلي عليكم." Ko kanko Allah woni juuloowo e dow mooɗon, "وملائكته," e malaykaaɓe makko ɓen. Idan, en ndaari Allah o udditiri aaya on ɗun, jantee innde Allahu ko ɗuuɗi. Subbinhinoɗon bimbi e kiikiiɗe, o wi'i ko kanko e malaykaaɓe makko ɓen woni ko juulata e dow mooɗon manta. Malaykaaɓe ɓen kamɓe ko ɓe toro Allah, yo Allah on yaafo neɗɗo on. Allahu kanko ko yo mantu jiyaaɗo on ka dental makko malaa'ika. Haray, si tawi neɗɗo woni jantotooɗo innde Allah, Allah e malaykaaɓe makko ɓen kadi jantoto mo, bi maana malaykaaɓe ɓen du'anto mo, Allah on manta mo. التاسعة والأربعون، 49 on, أن من شاء أن يسكن رياض الجنة فليستوطن مجالس الذكر فإنها رياض الجنة. Kala faalaaɗo hoɗude ka zardenji aljanna, ka tumbo aljanna, e yaajeende aljanna, e foteendi aljanna, haray yo deeƴu ka Allah on jantetee ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا." Si tawi on feƴƴirii ka zardenji aljanna, haray katee tuɗon. Bi maana katee ɲaamon ɗon, yaron haa haaron. Ɓe inna ko honɗun woni zardenji aljanna ɗin? Ɓe maaki مجالس الذكر. Ko nokkeeli ka janngetee ɗon fii Allahu on o jantee. Idan, ɗun ɗoo, neɗɗo on no du'a kala ka tawi innde Allah subhanahu wa ta'ala jantete, haray himo weltori taweede himo jeyaa e ɓen wonuɓe ɗon. Ɓay en yi'i hanki wondema jantotooɗo innde Allah o, kanko tigi taw ko malaaɗo. Wonduɓe makko ɓen kadi, ɓen ɗon kadi ko malaaɓe. Naafi non, bi maana kanko tigi, wonduɓe makko ɓen ko malaaɓe, naafi non kanko. أولئك قوم لا يشقى جليسهم. Wano Allah on wi'irta non ka hadiisul qudusi, si goɗɗo ari no feƴƴude, o nani tun innde Allah on no jante, o jooɗike. E malaykaaɓe ɓen aroyi, Allah on wi'i, "Awa mi seedinii on, mi yaafike ɓen ɗon fow." Malaykaaɓe wi'a, "Allahu kaari, kanko naa ɗun adduno mo, hari o feƴƴayno woni o jooɗi." Allah wi'a, "Ɓen ɗon ko yimɓe non, jooɗodude e maɓɓe malkisetaake." Ko ɗun waɗi salafu salih ridwanullahi alayhim, kamɓe kala ka jooɗetenoo fii Allahu jante no mawnunoo e maɓɓe. Hiɓe teddini ɗun, hiɓe weltornoo ɗun ka ɓerɗe maɓɓe. Si ɓe arde ka janngetee, maa ka juuletee, maa ka innde Allahu jantetee, hara ɓerɗe maɓɓe ɗen no hecciɗi. Hiɓe weltori ɗun ɗon, naa ɓe aru ɓe jooɗoo e ɗun ɗon, hara ɓe ɓitti. Sugo hannde, enen ko heewi kon, yahoowo e duɗal no ɓitti, ƴettoowo darsu no ɓitti, a taway oo tigi ɗun ɗon hentoraa mo ka ɓernde makko. Si hentaaki ka ɓernde, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إن الله لا ينظر إلى صوركم، إن الله لا ينظر إلى صوركم وألوانكم، إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allah on o ndaarataa mbaadiiji ɗin, o ndaarataa bi maana couleur bani Aadama on, ko honɗun o ndaarata? Ko ɓernde nden e golle ɗen. Ko ɗun waɗi haray neɗɗo yo kato, si tawii mo taweede sugu ɗii ɗoo nokkeeli ɗi tawata no mari sugu ɗii ɗoo manteereeji, Allah on yi'a ka ɓernde maa moodi, ɓernde nden hinde laaɓi. Si ko 20 minutes wonɗaa ƴettude ɗon, si ko 30 minutes, si ko leer gooto, Allah on yi'a a forsaaka. A ardaali ɓaa feere alaa. Ko ardirɗaa ɗon ko honɗun? Ko talaban li ridallahi azza wa jal. Hara Allah on no reeni ɗun ɗoo ko ɓernde maa, ɓernde maa nden no henti. Ɓay on nodduɗo ma ɗon yaa aru, jooɗo ɗon, anndintinon fii Allah, ko honɗun o faalaa e maa? Ko wallitagol ma e yiɗangol ma moƴƴere. Naa 100 francs o faalaa juuɗe maa, naa yaa mantu mo, naa yaa ɲammin mo, naa yaa holtin mo, naa yaa waɗan mo fus. Ko honɗun? Aru min e maa wallindiren haa rewen Allah. Wallindiren haa ɓattoɗen Allah. ما أعظم من هذا. ولو أن أحدا دعانا للدنيا لاستبقنا إليه تسابقا لا يوجد مثله. Hitay ko fii aduna jooni goɗɗo noddi en. Hare wallindiren ɗoo kala e meɗen heɓa seeɗa. E ɗun ɗon jamaa on fow no tinno. Mais ko affaire diina. قل من يجيب الداعي بقلب فرح مسرور. Fanɗii noddotooɗo, noototooɗo noddaandu nodduɗo. Aree wallindiren fii en daɗu ka Allah. En heɓu moƴƴere Allah, yimɓe ɓen noototaako wondude e ɓernde laaɓunde. Ɗun ɗon طالب العلم ينتبه لهذه الأمور. Ɗaɓɓoowo ganndal, o finanay sugu ɗii ɗoo piiji, o heɓa sugu ɗii ɗoo piiji, anniyeeji laaɓuɗi ko ɓernde makko, o wallitora sugu ɗii ɗoo darsuuji. Ɓay ko sugu ɗii ɗoo woni ko woncitanta mo laawol ngol. Laɓɓina ɓernde makko nden. Ɲande Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓini ɓernde bani Aadama, fewtintini nde e diina makko kan, ɲande haray o malaama. أسأل الله أن يجعل لنا ذلك. Naam, 50ɓun ɗun ko ɗoo wonɗen hattude. أن مجالس الذكر مجالس الملائكة. فليس من مجالس الدنيا لهم، نعم، لهم مجلس إلا مجلس يذكر الله فيه. كما ورد في قوله: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر. الحديث رواه البخاري ومسلم. Haray annden nokkeeli ka innde Allaahu jantetee e hoore deftere makko nden e sunna Nelaaɗo makko on, aranaa yimɓe bidaa ko mooɓotoo e sonkugol oobo, jaara, jaarandeeji meereeji e ko nannditi e ɗun. Annden nokkeeli ka deftere Allaahu nden jantetee, sunna Nelaaɗo on jantee, ko moƴƴi yamiree, ko boni haɗee, wasiyondiree ko moƴƴi, wasiyondiree muɲal. Ɗii ɗoo jonndeeji ko jonndeeji malaykaaɓe ɓen. Alaa nokku e jonndeeji aduna ɗin, fottetaake ka Palais du Peuple, aranaa fii diina yewtetee malaykaaɓe ɓen ara. Fottetaake salle de conférence hay gooto e aduna on, aranaa fii diina yewtetee malaykaaɓe ɓen ara. Kono si tawii ko diina, malaykaaɓe ɓen ɓe aray ɓe tawee jonnde nden. Nelaaɗo son sallam ɓe maaki, Alla on no mari malaykaaɓe jinndooɓe ka laawi. Ɓe malaykaaɓe ko honɓe ɗaɓɓitata? Naa patronɓe ɓen, naa lamɓe ɓen, naa jooma jaahuuji en, naa jooma otooje labaaɗe. Ko hombo ɓee ɗoo ɓe ɗaɓɓitata? Yaltamisuuna ahla dikir. Eɓe ɗaɓɓita jantotooɓe ɓen innde Allah. Foti non ko a gooto, ɗa jooɗii ɗa jantaade innde Allah, anndu hiɗa wondi e malaykaaɓe ɓen. Foti ko on gurupu, kala no woniri, ɓee ɗoo malaykaaɓe kamɓe ko jinndugol woni golle maɓɓe ɗen. Ko homɓe ɓe ɗaɓɓitata? Ko yimɓe jantotooɓe innde Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe wonda e maɓɓe. Haray ɗun ɗoo kadi ko ɓure ɗe tawata ko ɓure, hanki en naɓuno 20, hannde en naɓii ɗe 10, haray no heddii kadi ɓure 10. Bi maana, timmingol, en naɓii hanki ɗe 20, hannde en naɓii ɗe 20, no heddii ɓure 10 ka timmingol ɓure 60. Kanngal juutingol daroɗen ɗoo, yettoyen ɗen ɗon ɓure kadi, insha Allah, e darsu aroyoowo on. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo yurmin oo ɗoo jiyaaɗo makko winnduɗo ndee ɗoo deftere, woni Imaam Ibnu Qayyim rahimahullah, e oo ɗoo walluɗo en haa ɗii ɗoo ɗi newinaa, ɗi organisiraa nii, woni oo ɗoo sharhuɗo ndee ɗoo deftere Husnul Muslim, woni Majdi ibni Abdul Wahhab Ahmad, e o winnduɗo oo ɗoo Asnu Husnul Muslim, won Docteur Said Ali ibn Wahani al-Qahtani, hafidahullahu ta'ala. هذا وبالله التوفيق. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا.